Hello, my lovelies. It is time. It is our Saturday. It is our best day of the week, or one of the best days of the week, at least for me. I very much enjoy the show. You guys know I love and love, been loving The New Prince. I've actually started back rereading the story. I'm still on book two. Um, I kind of delayed myself because I've also started reading another book at the moment. And if you go to my post, you guys can see that I posted both books, and I am like going back to going back and forth because like Dumandi picking these stories is insane, and I like envisioning them playing these characters is gonna kill me. But without any more sidetracking, I am very excited to see this series. I'm giving everyone a warning right now for the scream and the loudness that's going to happen, because in the last preview for episode, this is episode 5, or I believe so, hold on, yes, so for episode 4, in the preview we saw that we are getting our Prince Calvin this episode, and Jay, so they will be meeting, because I believe Prince Calvin will be joining is it Morpheus or Metamorphosis? I think it's Morpheus, which is the university that Charang is I believe he owns, or he's a professor there. I can't remember. I'm trying to think of the book. But anyways, for that. And so the minute they see each other, I'm probably gonna scream, just because if you guys have been following me since episode 1, you guys know I really enjoy Net and JJ. I really honestly just enjoy a lot of Dumandi, if not most all of Dumandi ships right now. They've just been killing me, specifically Jimmy and I literally just did a BL ship video for them, and I will be doing more of them, but along with other D&D um ships and others. I'm very excited to see what we're gonna get here. I think we're gonna get maybe more lore. I'm hoping we're gonna get more lore and more backstory, because at this point it's a little like it is a little different from the novel, so I'm very excited to see where it's going to go from here. I have a feeling if we're at Morpheus, there's going to be 2 scenes specifically from the book that might happen in here or allude to that, and one's going to be our Prince Remel is going to pop up, I feel like, and then of course we already know that Nin is going to, or Nim, I y'all don't come for me. I always forget character names, even when I'm actively reading books, or when I'm doing that. Like for whatever reason, my mind just doesn't retain things. But anyways, we know that he will be visiting the school, so I'm very excited to see what we're gonna get from there. I'm gonna stop rambling now, so let's just go ahead and get into episode 5 of The Next Prince. I also really love Dumandi. This like little logo that they have is so cute. Also, don't mind. I woke up and I had a new best friend on my face today, and I was just like, what the fuck? This logo. Give me my preview so I can get a refreshment. It's really him saying that to Sharon, and then I gave you guys book spoilers last time at the end. If you guys want book spoilers again, let me know. Maybe I'll like drop little things that are different that I see every once in a while in the book, and I'll let you guys know in the description if I'm gonna do a book spoiler. But I'll let you know. Give me 1 second, guys. Okay, we're back. I did see a comment by someone who I think has been watching my I'm not sure by Lovely. I did see a comment stating that they were like, I really can't be mad at Remo even though he does stupid choices. I agree. I'm like very much a apologist for I apologize for him. Y'all don't know what I'm trying to say. Because I know his character in the novel. Now his character in the novel is a little bit different than in the series, but still. These outfits on Nunu, I feel like it's not loud enough.
คุณวิรุณให้กระหม่อมมาแจ้งว่าให้ท่านชายคณินรีบไปเพราะทุกพระองค์พร้อมที่หน้าเขาวังแล้วพะยะค่ะ I love this ข outfit ยับ so มาทางนี้ much. ครับ His waist, bitch, I want it. ท่านพี่คณิน เป็นยังไงบ้างเพคะ ปรับตัวได้แล้วหรือยัง เริ่มปรับตัวได้บ้างแล้วแหละ That's great. Hope to see you around more often. You're so nice thank you นี่คงไม่รู้จักประเพณีธรรมเนียมของเอมิลีสินะถึงได้ทำตัวแปลกแยกจากชาวเราขนาดนี้ No. You know what's irritating? I'm annoyed because, like, shouldn't you technically be on good terms given everything that happened in episode 4? Because you're like, you know, about like, oh, it was an accident and you saw, but you really out here being like fucking rude. Unless he's being rude because he knows that like what happened in that house, given his father, is not like common knowledge to everyone. And so like he's just like kind of being rude and aggressive to be like showcase to him that like just because you saw that doesn't mean I can't handle my shit outside of that. You know what I mean? ชายท่านหญิงใกล้จะถึงเวลาแล้วขอเรียนเชิญด้านในกระหม่อม Oh, but Jimmy looks good in this damn black. Don't worry about it. I fucking love Chris. She's so cute. That being said, you guys, I know ที่เรามาประชุมกันวันนี้เพื่อที่จะเสนอกติ I'll say in กา a ใน minute. การแข่งขันราชประเพณีปีนี้ด้วยกันอย่างเป็นธรรมใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็เสนอมาได้ Oh god, here comes เป็น fucking. ห่วงท่านหญิงเอวาพะยะค่ะ Worry about your damn self. ว่าลงแข่ง What's your point? การแข่งขันที่มีระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายมักจะไม่กล้าออกแรงเต็มที่พะยะค่ะ เรื่องเพศสภาพนี่ไม่น่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือเปล่า ในเมื่อตอนแข่งขันจริงอ่ะทุกคนก็ต่างไม่ยอมออมมือให้กัน ท่านกำลังจะบอกว่าผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายงั้นเหรอ Yes. Well, I'm sorry, I'm getting angry. มีใครเห็นหัวเราบ้างไหมเนี่ย ขอประทานอภัยพะยะค่ะ ท่านอภัยพะยะ I'm getting angry. I got loud. My bad, y'all. That's out of fire การ under me. แข่งขันราชประเพณีใน But that means they're doing a good job because they're like เรามีความ pissing you เห็น off, ว่า so their ทุ acting ก is ตระ good. กูลที่มีทายาทให้ลงแข่งได้ การแข่งขันให้เป็นไปตามเดิม ดังในตำนานของชาวเอมิลีขออนุญาตพะยะค่ะเชิญ กระหม่อมขอเสนอกติกาการแข่งขันเพิ่มเติมพะยะค่ะ In addition, การฟันดาบถือเป็นตำนานที่สืบทอดมาอย่างยาวนานของชาวเราก็จริง แต่การฟันดาบอย่างเดียวนั้นอาจไม่พอกระหม่อมมีความเห็นควรเพิ่มเติมการทดสอบไหวพริบเข้าไปด้วย การที่ท่านชายท่านหญิงของเรานั้นมีความสามารถหลากหลาย จะทำให้ประเทศของเราทัดเทียมกับสังคมโลกมากขึ้นพะยะค่ะ เช่นนั้นจะเป็นการตอบคำถามดีไหมพะยะค่ะ คิดว่าคงจะดีกับการแข่งขัน และนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการโหวตได้ด้วย เราเห็นด้วยกับเจ้าชายวสินทร์นะ นอกจากการฟันดาบ ทดสอบไหวพริบ การแข่งขัน2ประเภทนี้แล้วเนี่ย เราอยากให้เพิ่มการแข่งขันยิงธนูเข้าไปด้วย จะดีหรือไม่ กระหม่อมเห็นด้วยกับเจ้าชายชนาพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามกติกานี้ มีการแข่งขันราชประเพณีในครั้งนี้ 3 การแข่งขันด้วยกัน กระหม่อมคิดว่าไม่ควรพะยะค่ะกระหม่อมคิดว่าการฟันดาบเป็นประเพณีมานาน การเปลี่ยนแปลงกติกาไม่ควรอย่างยิ่งพะยะค่ะ หากเจ้าชายรัชตะไม่เห็นด้วยกระหม่อมก็เข้าใจดี อย่างไรเสียกระหม่อมก็ไร้ทายาทสืบสกุล ที่เสนอไปเพียงเพราะหวังดีต่อเอ็มมารีพะยะค่ะ การทดสอบทักษะทางด้านไหวพริบและทักษะทางด้านยิงธนูถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสม ให้มีการเตรียมพร้อมไว้ให้ดี I just saw คณิน รามิน และเอวา
ทายาทของทั้ง3 ตระกูลให้มาเก็บตัวเพื่อทำการฝึกซ้อมที่เมืองดาวินให้สำนักพระราชวังประกาศข่าวให้การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ 5จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้ The sculpting on the staircases is like at the bottom. Ooh, oh, Jimmy. It's very hard to not stamp. Okay, so while the title's going on, I'll speak my piece if I can remember what the hell I was saying. I'll have some book spoilers because they're already doing stuff. I don't remember what I was saying. See, y'all, my memory is horrible. I was saying something before he got hot and started talking, but I think I was saying something about Ava. Oh, okay, so I was saying about Chris, who plays Princess Ava, and we all know that she's part of the T-pop girl group Alala, or Allah. I'm not sure how you guys say it. You guys will always let me know. And bear with me, you guys let me know, but sometimes I'm still like butchering it wrong. I try my best because I don't want to offend anybody, but I mean like good intentions when I drop, you know, I don't come in from like a I'm not trying to be disrespectful. Anyways, that being said, I did do a reaction to one of her initial debut reaction with the group, of course. That was posted on my channel. I did a secondary reaction, and that one was a joint feature with Pixie, but that one and another reaction I did for theirs were blocked, and I'm still trying to get them unblocked so that you guys could see them, and if not, then it might just have to be like a copyright blur on it, so you guys essentially wouldn't be able to see the video down below like you guys can see this one and see the other. But yeah, I did react, and I'm loving like the songs, and I've been seeing clips of them like on TikTok and stuff, and she's so funny, she's so cute, and so I was getting more excited to see this. Also, we haven't met the character yet, I don't believe, but I believe it's her secondary like caregiver, or her person, kind of like Tai and Nin's second like butler in a way. She's in Vice, I believe, or Vis, I think it's Vis. And I also have reactions to that T-pop girl group on here. Morpheus. Okay, so it was Morpheus. Okay, try to calm my heart, because if we see who I think. Okay, also Z in glasses. It's the way he's attacking him with the emojis. I could never pay attention in this man's class if he was my teacher. I'm just gonna be honest. He looks great. Mood girl. She's like, that man's fine. Okay, he is. อาจารย์ชนันท์พิทักษ์เทวาเขาเป็นอาจารย์สอนศิลปะระดับประเทศเลยนะเว้ยตระกูลของอาจารย์แกเป็นเจ้าของมหาลัยเราแล้วอาจารย์แกก็เป็นหลานบุญธรรมของเจ้ามหาชีวิตด้วยนะเว้ยเห็นยังอาจารย์เขามีแฟนเพจกับท่านชายคนนี้ด้วยนะเว้ยจริงสุดๆ Not Facebook. มึงเดือนนี้กูก็จะไปที่ Give me a moment. I told y'all, I gave y'all fair fucking warning. I gave y'all warning the minute this cutie patootie gets on my screen, I'm gonna lose my damn mind. Y'all don't understand. I love JJ. I think he's a cutie. I think he's so funny. Like, if y'all don't know nothing about JJ, y'all need to go look at videos. Go look at his TikToks. He also does like making drinks and baking videos. Because I believe his family owns a cafe. But I will be dropping a shit video for him and Net on the channel, like a Getting to You. I'll probably start on the Getting to You know one, and then work my way through, because I think they've reached their like 1 year. I think this year. I think this month. I think it was 1 year of them like being partners. I'm not sure, but. He said 2 lines, and I like he hasn't even been like properly introduced. I just saw him. I a simp. Okay, sorry. I'm gonna try my best, y'all. I'm gonna try my motherfucking best, but มึงเดือนนี้กูว่าจะไปที่จตุรัสเมืองอะไปเดินขบวนรณรงค์สิ่งแวดล้อมอะไปปะไปกับใครบ้างอะกูเดิมๆมึง
ไปดิ Cute. He said, เจ๊ nosebleed. เลือด I had a feeling because the way the guy was นั่ง saying. ก่อนนั่งก่อน Why is he nosebleed? มีเช็ดชู่ปะไม่มีอะเดี๋ยวกูไปหาเช็ดชู่แป๊บเดี๋ยวกูมา Tilt your head back. Oh my god, is this how they're introduced? โอ้ยทำไมมึงมาเร็วจังวะขอโทษครับนึกว่าเพื่อนอะไม่เป็นไรครับอยากให้ผมช่วยเรียกรถพยาบาลให้ An ambulance? It's not that serious. It's a nosebleed. Okay, I'm sorry. Also, oh, Ned. The man that you are. Oh my god, he looks so good. They're gonna kill me, you guys. I'm sorry. ไม่เป็นไรครับอยากให้ผมช่วยเรียกรถพยาบาลให้ไหมI adore them. แค่เลือดกำเดาไหลไม่เป็นไรครับ Okay, but like, ถ้า tell โอ me. เคแล้วผมไปก่อนนะครับคุณผ้าเจ้าชายอยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกกระหม่อมได้เลยครับ Sorry. ขอบคุณนะครับ แต่เรียกว่าคาเว่นดีกว่าครับ เข้ามาได้เลย I like his bag. สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ทางคณะแจ้งมาว่าเทอมนี้ให้ผมมาเป็นนักศึกษาช่วยงานเหมือนเทอมที่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ ยังไงเทอมนี้ฝากไว้นะ ได้เลยครับนี่คาวิน นักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศบูจาเพิ่งย้ายมาเรียนที่คณะเรา Oh, it's him. สวัสดีครับ โอเค ผมเจนะครับ คาวินอาจจะยังไม่ชินกับที่นี่ ยังไงผมฝากเจช่วยดูแลคาวินด้วยนะยินดีครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตึกคณะของเรา แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นพื้นที่ของคณะเรามาเลย ว่าแต่ทำไมคุณถึงมาเรียนที่นี่หรอเพราะที่ประเทศผมอะครับมหาลัยนี้มีชื่อเสียงเรื่องศิลปะมาก แล้วคุณถนัดศิลปะด้านอะไรสุดอะวาดปะก็ยังไม่รู้อะแต่พอทำได้ทุกอย่างนะครับ แล้วปัญหาด้านไหนล่ะครับ น่าจะเป็นการปั้น With that voice. Ah! Okay, sorry. ภาชนะที่ผมยืมคุณไปเมื่อเช้าอะเดี๋ยวผมเอาไปซักให้ก่อนแล้วก็ค่อยเอามาคืนนะ ไม่เป็นไร ผมให้ไม่ได้ผ้ามันดูออกจะแพง I want his bag. เอาไปซักก่อนแล้วก็เอาไปฆ่าเชื้อ What is this? เอามาคืนคนนะ It's like cutesy, like ah! Okay, sorry. It's the cutesiness of. Oh my god. ธงชาติของประเทศ They're gonna kill me, you guys. Prince Calvin and Jay are gonna kill me. They're a favorite of mine in the book. ตระกูลสัญลักษณ์ของอัศวะเทวาทินคือไม้สีทอง เนื่องจากอัศวะเทวาทิน มีการทำเหมืองทองอย่างแพร่หลาย ดังนั้นทองคำจึงเป็นสินค้าเศรษฐกิจ ท่านชายเล็กทรงไม่มีสมาธิเลยนะพี่ค่ะ เราไม่มีแรงเรียนแล้วว่าชาครี งั้นพักสักหน่อยเถอะพี่ค่ะ He's so pouty, I love it. พักจากการเรียน มาดูนี่หน่อยพี่ค่ะ นี่คือรายชื่อโค้ดฟันดาบระดับประเทศ ที่เจ้าชายทารินทรงติดต่อไว้ให้ฝ่าบาท เพื่อจะดูทำไม เจ้าชายทารินทรงห่วงใยและใส่ใจฝ่าบาทมาก จึงส่งโค้ดฝีมือดีมาให้ฝ่าบาทเลือก ท่านก็ฝากชาครีเลือกให้หน่อยละกัน ไม่ได้นะพี่ค่ะ ฝ่าบาทเลือกเถอะพี่ค่ะ เราไม่มีอารมณ์ทำอะไรทั้งนั้นแหละ So bratty, I love it. พี่ค่ะนะ ชาครีอยากให้เราเลือกโค้ชใช่ไหม ใช่แล้วพี่ค่ะ
เราจำได้นะว่าชาครีเนี่ยมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกครับ Oh, ถ้าบอกเราว่าสรันอยู่ที่ไหนเราจะยอมเลือกให้ก็ได้ it's it's him going. For me, I live. กระหม่อมก็ไม่ทราบพะยะค่ะงั้นก็ไม่เลือก ไม่ได้นะพะยะค่ะทรงเลือกแต่พะยะค่ะก็ถ้าไม่ยอมบอกเราว่าชาลันอยู่ที่ไหน เราก็ไม่เลือก แล้วเราก็จะออกไปตามหาคุณชาลันเองด้วย แบบนั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะพะยะค่ะถ้าพระองค์ออกจากเขตวังด้วยตัวเอง มีหวังกระหม่อมได้ถูกขังลืมแน่พะยะค่ะ งั้นก็พาเราไปหาชาลันสิ It's him going. I live. สวัสดิ์จะวิ่งไล่จับใช่ไหมพะยะค่ะ You want to play tag? I live. It's so cute. I live for this show. Oh, สวัสดิ์สวัสดิ์สวัสดิ์ยอมแล้วพะยะค่ะยอม I love this outfit on him, actually. ยอมแล้วพะยะค่ะ It's them both breathing hard. วันนี้แหละ จบเรื่องโค้ชแล้วใช่ไหม ไปหาชาลันกัน พระบาท ไปเปลี่ยนชุดกัน โทษพระบาท I live. Ah! Okay, sorry. วางใจให้สบาย แล้วปล่อยให้ผู้กันพิไหวไปตามอารมณ์ความรู้สึก สิ่งที่คุณเจอคงทำให้คุณเหนื่อยใช่ไหม ลองกินอะไรหวานๆดูเผื่อจะคลายเครียด ขอบคุณครับ Z, sweet gore. Ooh. Sweet Jesus. I was gonna. I don't know what I was saying there. He had me all flecked up with these glasses. Ooh. ผมยังไม่มีเวลาวาดต่อ แต่หลังจากนี้คงมีเวลากับงานศิลปะมากขึ้น Oh, I think those are Gucci's. Sorry. ส่วนเอเดนที่สวยงามทำให้นึกถึงความโลภในจิตใจของมนุษย์ มนุษย์เราปรารถนาที่จะครอบครองทุกอย่างบนโลกนี้ ยิ่งเป็นสิ่งต้องห้าม ก็ยิ่งอยากเป็นเจ้าของ ความรู้สึกนั้นยากที่จะห้ามได้ Damn. Ah! Sorry. Oh, I love the like gold and green ชา silk. ดามินเป็นคนที่สำคัญและมีค่าที่สุดในชีวิตของเรา Damn, y'all. Damn. Okay. Y'all saw that right? Damn, I forget. Sometimes I forget about Dumandi. I forget about Dumandi sometimes. And then I remember they don't play. At least with their kisses. Oh my god, as a first kiss though. Sweet วาดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ Okay, memory. ผมวาดภาพแอบสแตรกครับ ผมเห็นรูปที่คุณวาดจากคราวที่แล้ว มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า ตอบยากนะครับ ถ้ามีเรื่องเครียด สามารถระบายผ่านงานศิลปะได้ Kind of feels like he's already doing that with his darkness. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็พูดอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ในฐานะชาวเอมิลีคนหนึ่ง ผมก็แค่อยากให้รู้ไว้ว่า ผมก็เป็นห่วงท่านชายคณินเหมือนกันครับ เรื่องนั้นอย่าเก็บมาใส่ใจเลยครับ ท่านชายคณินปลอดภัยดี พอได้ยินจากปากองค์คณะของท่านชายแล้ว ผมก็สบายใจครับ ลองวาดต่อดูครับ
It's crazy because he really can't talk about it because of who his position is. Essentially, he's in the same position as Charan, but I already forgot the name of their house, but like their family lineage. But he's that. So he's like as a as an Emma Million. Oh. What's the point? Ya te vio. I mean, he already saw you. He already knows, like, I got this outfit. What's the point? I was gonna say, what's the point? ส่งมาทำอะไรที่นี่พะยะค่ะ I came to see you, of course. Oof. เราแค่บังเอิญผ่านมาทางนี้ His little smirk. ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะไม่ต้องห่วง He should be asking him how he's doing. อ๋อท่านชายจะไปเข้าห้องน้ำเชื่อเสด็จทางนี้พี่ค่ะ แปลกนะทำไมท่านชายคณินถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ He can read. He can read a room. ฟ้าบาทส่งมาทำอะไรที่นี่พะยะค่ะ เรามาดูสถานที่อ่ะมาเรียนรู้ แล้วทำไมคุณไม่อยู่ที่วังกับผมทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย He's a fucking ส่งข้อความไป teacher. ก็ไม่ตอบ กระหม่อมเป็นอาจารย์ Oh, okay. และได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแห่งชีวิตให้คอยดูแลเจ้าชายจากประเทศเพื่อนบ้านพะยะค่ะ ไหนเจ้าชายจากประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อกี้คุณอยู่กับคุณเพทายไม่ใช่หรือไง คุณเพทายเป็นนักเรียนคาบพิเศษของกระหม่อมพะยะค่ะ ก็เลยไม่มีเวลา กระหม่อมเพียงแค่ทำตามหน้าที่ แล้วหน้าที่ปกป้องคณินดูแลคณิน Oh, my neck hurts from smiling. อาสวะเทวาทินที่คุณเคยพูดอ่ะ Like, I could feel, like, the strain from here down. Oh. เราขอสั่งในนามคณินอาสวะเทวาทินว่าต่อไปนี้ชารันพิทักษ์เทวา I thought I command you. จะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน อาจารย์ครับถึงเวลา Again. ขออภัยที่เสียมารยาทครับ ใครอนุญาตให้เข้ามา นั้นเดี๋ยวเชิญท่านชายกับอาจารย์ชลันคุยธุระกันต่อเลยนะครับ He pushed him out the room. กระหม่อมขออนุญาตไปสอนก่อน ส่วนเรื่องที่คุยค้างกันไว้ กระหม่อมจะกลับมาคุยด้วยพะยะค่ะ I'm gonna tell you right ร now. บกวนฟาบาทมากเกินไป กระหม่อมอยากให้ฟาบาทเก็บเรื่องฐานะของเจ้าชายเขาวินเป็นของลับตามคำสั่งเสด็จปู่ของพระองค์พะยะค่ะ When they get together, I'm gonna like joining the class. I'm gonna lose it, just so you guys know. I'm talking about Sharon and Nin. Like, when the prince and him get together, I'm gonna like actively lose it. I'm already this show has me just giddy and like stupid the whole time. Me drawing stick figures in class. If y'all watch, if those watching this is also watching Boys in Love, Shane drawing the stick figure on the eraser. Me. คนเรามันต้องมีเรื่องที่ไม่ถนัดบ้างแหละ ใครเกิดมาแล้วมันจะไปเก่งซะทุกเรื่อง แต่ทุกเรื่องก็สามารถเรียนรู้ได้พะยะค่ะ ไม่ใช่กันเรื่องนี้แล้วกัน กระหม่อมว่าฟาบาทเสด็จกลับวังก่อนดีไหมพะยะค่ะ
คุณก็ต้องกลับไปกับผมด้วยกระหม่อมเกรงว่าจะไม่ใช่ตอนนี้หรือเร็วนี้พะยะค่ะ It's that them having this จะขัดคำสั่งเราหรอไม่ใช่ Okay, it's really them having this conversation in front of this whole entire classroom rather than taking him out of the classroom and like having to talk, you know, like in a corner or something so where like everyone can't hear. But he is the like back and forth, the poutiness. Like I am living. It's them going. ดูจัดการการสอนที่นี่ Me, I'll be nosy as well. Ah, it's a little like. Ooh. So everybody's gonna be putting in on the Facebook. The girls in the Facebook. I'm taking it. What is that? It looked like he drew. Oh, it's them being scared. ชาคลีจะเอามาทำไมเนี่ยอ๋อกระหม่อมเห็นว่าฟาบาทรงใส่ใจว่ารูปนี้กระหม่อมก็เลยเอากลับมาให้ด้วยรถจอดรออยู่ทางนู้นเพียค่ะไปเรายังไม่กลับ He's so bratty, and I love ฟาบาทรีบเดินออกมา to see if he ก็ followed เลย you. คิดว่าจะกลับได้ยังไงล่ะทำไมไม่เดินตามมาอีกชาคลีไปพาตัวคุณชรันออกมาทีฟาบาททรงรับสั่งกับคุณชรันขนาดนั้น แต่คุณชรันยังไม่เดินตามออกมา เช่นนั้นกระหม่อมก็คงจนปัญญาพะยะค่ะ Facts. If he's not gonna listen to your order, what the hell is he gonna do listening to him? โทษนะครับเคยเห็นคนนี้ไหมครับไม่เคยเห็นอ๋อผมครับติดแถมหนึ่งเหรอ โทษนะครับน้องครับ อันนี้ครับ ครับผม อยากกินน้ำฟันเหรออ่ะ อ๋อเปล่าไม่เป็นไรจะถามว่าเคยเห็นคนในรูปนี้ไหม เฮ้ยครับคล้ายครับคาเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ เคยเห็นเหรอที่ไหน เอ๊ะหรือไม่เคยนะ เฮ้ยตกลงเคยเห็นไหมเนี่ย พอดีว่ามันนานแล้วอ่ะพี่ มันนึกยากอ่ะ แต่ถ้าพี่พอจะมีอะไรที่กระตุ้นความคิดเนี่ยมันจะคิดง่ายเลย จะเอาเท่าไหร่ว่ามา คนกันเองแหมไหวเท่าไหร่ดีกว่า I'm gonna ask you how much I ส have. มองเยอะไงมันต้องคิดเยอะต้องจ่ายเยอะพี่จ๋าเอาน้อยลงก็ได้ พี่ไหวเท่าไหร่เอานิดเดียวก็ได้พี่จ่ายหลังเจอก็ได้นะพี่จ่ายเถอะไม่งั้นหาไม่เจอหรอกได้จ่าพี่วันที่นั้น48ไปยังหาไม่เจอเลยพี่มาหาผมวันเดียวเจอพี่ได้จ่าหนูจ๋า I think I found him today. Okay, remnants of episode 1. Like, bitch. I know they added extra shading to his, like, his tetas. Is he annoyed? He's so cute. Nunu is the cutest thing, I swear to God. Is this Thai? How do I DJ? Oh my God. ถ้าเกิดว่าผมช่วยส่งเสียงเพิ่มผมได้นะครับ คุณไปพักเถอะขอบคุณมากงั้นผมขอตัวนะครับ All of them in the room together is like an attack. Oh, is that what he was drawing? That's beautiful, but also เพิ่ dark. มเสียงตรงนี้นิดนึงให้ดูมีมิติมากขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับตำแหน่งนี้ได้ไหมครับเพื่อไทย I knew it. I was like, he 5 บาท or oh,
Jimmy in the ที่ south. บอกเราไปเราเดี๋ยวนี้ The picture though, pay attention to that picture because that picture looks. Oh my god! Did you see the ไม่รู้ hand, ว่าตัวเองเป็นของใคร sir? มีหน้าที่ทำอะไรก็ลองดูตัวเองว่าเป็นของใครเราทำอะไรถ้าไม่มีกฎข้อไหนบอกใช่ครับพี่ค่ะห้ามเรียนศิลปะ Oh, you guys, please don't make him ฉะนั้น so. พวกอัศวะเทวทินศัตรูของเราถ้าไม่อยากเดือดร้อนอย่าอยู่ใกล้พวกมันรู้แล้วว่าทำใจสมองมันเท่าไหร่ Now where people can see you guys out in the open. Oh my god. Oh my god, the tension is so real. Before we go any further, I will make a comment. I'm sorry guys, I'm trying not to pause, but you guys know I like to dissect some things. And sometimes I give it to you guys at the very end if I can remember, but I want to get it out now because I don't want to forget. Essentially, in a way, Nim and Rama are similar in the jealousy, if that makes sense. Because similar in that they have the same kind of what's firing them, but they go about it in different ways. Obviously Ramel knows toxicity and knows aggressiveness and assertiveness and using the force of a hand or intimidation as a tool to get what he wants, right? Because he's obviously learned that from his father, right? In form of punishment. So he's kind of transmitting that in the dynamic he has with Patay. And whereas Nin obviously is more pouty and more you should know what I want, kind of I'm not mad, kind of I'm not mad, and then but you can clearly see he's mad, but he doesn't say how he is. And his dynamic with his dad is being very with the way he grew up is kind of in the sense of trying to get what he wants by making you kind of feel guilty or wanting to give in, right? In the sense of oh, he's mad, he's upset with me, I can't be mad at him, what a cute, that kind of thing, a pouty it's much softer, right? It's kind of almost dynamics of a kid with his father in a way. Obviously we know that that's not in way he's using, the form he's using, but he uses his cuteness to his advantage, right? And obviously Ramon uses his strength or his dominance as a advantage, and I do think we're gonna see more of that. And I'll give a little bit of a book spoiler, and I think I said it in the last one as well, and I just keep going back to it. So I'm I want him to not be so aggressive, but I get it for the character. Bitch! No, because I'm shooketh. They really... กระหม่อมรู้ตัวดีว่ากระหม่อมเป็นของใครครั้งนี้กระหม่อมทำไม่เหมาะสมเราช่วยลำเพื่อกระหม่อมด้วยพะยะค่ะ This is insane. This is insane. เธอคือคนของเราคนเดียว Sir, but you can be soft in telling him this. You don't have to. Oh my god. Oh. So I was really gonna be oh, but he cause oh man, his character is just so meaty and I love it. It's so I'm talking about Om's character, Ty, because he's
obviously he's very complex, but the way he like that smirk, ของเราคนเดียว it's enjoyment. They look like they're about to fucking eat each other. I didn't think they were gonna. Let me shut up. Let me just shut up and press play, because this is gonna. Oh my god. Oh my god, he's vibrating. He is vibrating. Okay. This man was vibrating because he wanted that shit so bad. ศิวกรไปซื้อตัวโค้ชมาให้หมด อย่าให้ใครได้ไป รับทราบพะยะค่ะ แกรู้ใช่ไหมว่าฉันเรียกแกมาทำไมที่นี่แกมัวแต่ทำเรื่องไร้สาระแล้วจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้อะไรเขาได้ ขอประทานอภัยเสด็จพ่อ ฉันเลือกโค้ชใหม่ๆมาให้แกแล้วนะ ต่อไปเนี่ยการแข่งขันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแกจำเอาไว้ พะยะค่ะ ลูกจะตั้งใจฝึกฝน ดี ว่าถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็ ฉันปลดสหายคนสนิทแกแน่ Not threatening. พะยะค่ะ อ้าว ไม่มีใครบอกน้องชายคณินเลยเหรอว่าวันนี้มีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อยนี่โค้ชเราเองทักทายกันสิยังไงเดี๋ยวเราขอตัวไปซ้อมกับโค้ชระดับประเทศต่อก่อนนะ Oh, he's a little shit. Oh, but they. ไปก่อนแล้วกัน Oh, they're having. สู้ๆนะ It's the ส Susuna. มาคมฟันดาบอังกฤษไม่เป็นไรพี่ค่ะ เดี๋ยวก็มองหาโค้ชคนใหม่ให้เอง ไม่ต้อง เราคิดออกที่คนนึงกลับวังมาได้แล้วเหรอ พระองค์ทรงมีอะไรให้กระหม่อมรับใช้ไหมพี่ค่ะ เจ้าแบบนี้ใช่ไหมคุณ หากไม่มีสิ่งใดให้กระหม่อมรับใช้ กระหม่อมขอตัวก่อนพี่ค่ะ Oh, Z is such a good job of being like not giving away his like emotions. You know what I mean? Just being so barefaced in the sense of like, I don't showcase his true internal feelings. เพิ่งเสร็จสมบูรณ์มาถวายให้ฝ่าบาทพี่ค่ะ ขอบใจมากนะ ที่นึกถึงคนแก่อยู่ Not an old guy like me. ฝีมือการวาดภาพของจรัญยังสวยงามไม่เปลี่ยน ขอพระทัยพระยาค่ะฝ่าบาท ส่วนที่คฤหาสน์พิทักษ์เทวะเอง ก็มีต้นแบบจากสวนเอเดน ในภาพนี้ เป็นมุมโปรดของคุณแม่กระหม่อมเองพระยาค่ะ Oh, he burst into there. He said, กระหม่อมมีธุระเพียงเท่านี้ ขอให้ฝ่าบาททรงมีพลามัยที่แข็งแรงพระยาค่ะ he's about to turn it in a. Come on, Nunu. Do what you อยู่ do ต่อ best. ก่อน Ooh, I live. เสด็จปู่หลานมีเรื่องจะขอพะยะค่ะ ตอนนี้หลานฝึกซ้อมเพียงลำพังไม่มีโค้ชคอยดูแล
หลานรู้สึกหลงทิศทางพะยะค่ะ This man, see what I mean? He uses like his doai and his like. หลานรู้ว่าหลานยังไม่ได้เติบโตมาที่เอ็มบี I live. หลานก็เหมือนคนนอกที่เพิ่งเข้ามา แต่หลานก็ตั้งใจกับการแข่งขันครั้งนี้มากพะยะค่ะ การที่เราต้องไปเติบโตวงนอกนั้นขอให้หลานเข้าใจว่าผู้ทำไปก็เพื่อความปลอดภัยของเจ้า ส่วนเรื่องโค้ชสำหรับการฝึกสอนนั้นเรื่องห่วงนะเดี๋ยวปู่จะหาโค้ชฝีมือดีไว้ให้ หลานเข้าใจในสิ่งที่เสด็จปู่ทำตอนนั้นพะยะค่ะ แต่ว่าเรื่องโค้ชที่จะคอยฝึกซ้อมให้หลาน เป็นเรื่องที่หลานกำลังหนักใจ หลานคิดว่าโค้ชที่จะมาช่วยหลานฝึกซ้อมควรเป็นคนที่เข้าใจหลาน และให้คำแนะนำกับหลานได้พะยะค่ะ ซึ่งหลาน Just คิ say. ดว่าคนคนหนึ่งเหมาะสมพะยะค่ะ Abuelo's like, he's like, fuck. Just when he thinks he's like sneaking away, การได้โค้ชที่เหมาะสม he และเก่งก grips า him จ back. จะช่วยให้หลานรู้จุดด้อยของตัวเอง และเอาชนะคู่ต่อสู้ได้พะยะค่ะ หลานต้องการให้องค์ครักษ์ชรันมาเป็นโค้ชให้หลานพะยะค่ะเสด็จปู่ It isn't a bad idea though, because we already know he could fight. And then he brings it to like the cockiness. I live. I love it. I love this show so much. I wish it was more than Saturdays. He's like, oh, I'm gonna get the fuck out of here. But I'm peeping. I feel like he'd be right there with the ท่านชายไม่ควรพูดเช่นนั้นกับองค์เจ้ามาชีวิต ear to the door. ผมก็แค่พูดความจริง การต่อรองแลกเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติ กระหม่อมไม่ใช่ของแลกเปลี่ยน ผมก็แค่เปรียบเปรยอะผมรู้ว่าเดี๋ยวต้องทำอะไร แล้วเสด็จปู่ก็ต้องการสิ่งนั้นจากผม ผมแค่ขอแค่นี้เอง แค่ขอมีคุณอยู่ด้วย ตั้งแต่ที่คุณพาผมกลับวังมาคุณก็ได้ห่างเหินกับผม ทำไมคนอื่นเป็นโค้ชให้ผมไม่ได้ หรือเพราะไม่อยากอยู่ใกล้กันนี้เหรอ He's like, คุณอุตส่าห์ไปบินข้ามฟ้าพาผมกลับมา also ทิ้งกันอย่างนี้เหรอ the way you left that moment in the cave and you told him how important he was. I understand, Nin. He's probably like all over the place in his head. He's like, กระ what? หม่อมไม่ได้คิดแบบนั้น เพียงแต่องค์เจ้ามาชี แล้ว วิต ท่านก็บอกไม่ให้เราเจอกันอีกตลอดไปอ่ะ เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกเหรอ ตอบสิ ฝ่าบาทวางตัวให้เหมาะสมด้วยพะยะครับ อย่างนี้ก็ไม่เหมาะด้วยใช่ไหม สบตาผม ผมสั่งให้สบตา ตอบผมได้หรือยังว่าทำไมคุณถึงเป็นโค้ชให้ผมไม่ได้ กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น เอาเป็นว่าต่อจากนี้กระหม่อมจะเป็นโค้ชให้ฝ่าบาทหากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะครับ Oh my god. Even without the glasses. Sir, you see what I mean? Like, he's so good at being like straight faced, and then he's like full simp mode when he's by himself. Oh my god! Okay.
คุณฉลามดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ รบกวนแจ้งทางมหาลัยทีนะครับ ช่วงนี้ผมคงไม่ได้เข้าไปสอนอีกสักพัก ไม่ทราบว่าคุณฉลันจะกลับไปสอนอีกทีเมื่อไหร่ครับ จนกว่าการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบจะเสร็จสิ้นครับ Oof. มีอะไรคืบหน้าหรือเปล่า ก็มีตามที่ส่งข้อความไปบอก แล้วก็เลื่อนคุณทัดอะไรกูส่งรูปไปละลองดู รูปนี้คนของกูได้มาจากที่สนามบินฮีโธรวันเดียวกันกับที่เราเจอกันที่ไทยเลย ให้เดาตอนเนี้ยกูว่าทัดนัยอาจจะเข้าเอ็มมารีนะแต่ยังไงกูขอไปสืบให้ชัดก่อนแล้วจะมาบอกอีกที ถ้ามีอะไรจะอัปเดตไปใหม่เท่านี้ ขอบใจมาก If he is in Emily, why has he not made himself known? เก่งมากชาครีสั่งมาจากไทยเลยเหรอดีครับ Oh, I love these cups. สดชื่นดีจัง ฟาบาททรงถอดชุดฟันดาบด้วยพะยะค่ะ ก่อนทำไมอ่ะ ถอดก่อนพะยะค่ะ ฟาบาทอยากให้กระหม่อมเป็นโค้ชไม่ใช่หรือพะยะค่ะ 1 ขึ้นสุดลงสุด 2 Not working the fuck out. I'm weak. ไปต่อฟาบาทเร็วฟาบาทเร็วกว่านี้ 1 2 เอาแรงกว่านี้ 3 No. เรื่องคนนี้เหรอ เอาแรงกว่านี้ I wonder if they work out together in real life. มา Cause like looking at Z, มาจากไหนเนี่ย ฟาบาทเพิ่งทำได้แค่3 เซตเอง he does more like weightlifting เปล่าผมแค่ or like higher bulk is what I'm saying. But Nunu's fit, like legit fit, so I think he also probably does a good amount as well. โอ้ย Oy. ทรงจากตรงไหนไปพะยะค่ะ ผมขาจะพลิก ข้างนี้หรือกระหม่อม ไม่ใช่ ข้างนี้ He lying. ท่านชายการทรงแย่แล้วรีบตามคณะแพทย์เร็ว He lying. He lying. Cause he didn't want to do that shit anymore. กระหม่อมว่าคงจะ งั้นเดี๋ยวผมไปเอง ดีขึ้นแล้ว ถ้าอาการดีขึ้น เราก็กลับมาซ้อมกันต่อ โอ้ย The way he threw himself back down. He's like, I ain't trying to do all this. การฝึกครั้งนี้ เพื่อเสริมกำลังให้กับร่างกาย เป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญ เพราะจะทำให้ฟาบาทมีความอดทน และสามารถต่อสู้ได้นานยิ่งขึ้น ผมทำไม่ไหวแล้วอ่ะต้องไปเล่นฟันดาบอ่ะ Ooh, the แน่ score. ใจใช่ไหมกระหม่อม แน่กว่าแน่อีก คุณจับดาวตั้งแต่เกิดหรือไง You would- แข่งต่อเลยได้ไหมพี่ครับ คุณจะไม่ให้ผมพักเลยเหรอ ฟาบาทต้องการฟันดาบไม่ใช่หรือพี่ ไม่ใช่ Okay, that for sure he might have hurt his ankle. Okay, worried face. ฟาบาทขออภัยฟาบาท
คุณชลันเดี๋ยวผม ไม่เป็นไร เอาพยัญกับยานวดแบบนี้ไปท่องสมทบของท่านชายครับ ได้ครับ Not lift him up. Weren't you just attached to the machine though? Ooh. I swear. It's like a rule. He has to be able to like... What? That abrupt ass ending! Come on, Monty. He lives to lift him up. Oof. Wow. So many moments in this episode. My babies! Okay. ท่านชายแค่ออกท่าผิดเลยทำให้ล้มแล้วข้อเท้าพลิก งั้นเราว่าให้คะแนนพักการซ้อมก่อนดีกว่านะ หลานคะเนนถ้าหลานขาดเหลืออะไรก็บอกลุงได้เสมอเลยนะ เมืองมีนานครินทร์เมืองทางใต้ของประเทศเอมารีสินค้าที่ส่งออกหลักคือไข่มุกสีดำแชมเปญ สวยอ่ะแล้วอยากไปเห็นไข่มุกสีดาแชมเปญด้วยตาตัวเอง เป็นสิ่งที่หายาก หากต้องการเนี่ยจะต้องสั่งล่วงหน้าก่อนเพคะท่านชาย I love this. หากทรงอยากเห็นกระหม่อมจะพาไปที่หนึ่งไข่มุกนี่เป็นของสะสมของแม่ผม คุณพ่อผมสั่งทำพิเศษ และมอบให้คุณแม่ในวันแต่งงาน ขออนุญาตนะครับ Not the pearl. Don't. Which finger? Which finger? Oh, okay, you're just putting it in his palm. Trust you. Come on, Dao. Oh, it was only 48 minutes this time. No, although my reaction is going to be a little bit longer because you guys know I paused and a lot. So I do apologize for that, but you guys know I just really fucking enjoy this show. I'm very excited to see what's gonna ensue next. Obviously things are different for someone who's read the novel versus the show. The show's still doing a great job. I think the topics that I think we're going to be leading into is going to be really great. Specifically, I'm going to go and talk back about the scene where all the families were together talking to the king and talking about that it's just not a competition on fencing. Now, fencing is in a way in the past very much a way to show like a dominance, right, and prestige. But I do think like having like a quiz or kind of like a debate in some type of way, or showing another form of like art, or just kind of how well-rounded you can be as a candidate for to rule, essentially, I think is a smart way, especially given now also giving the people a chance to vote. It's more obviously is better for the people of Emily. So I agree that they're doing that within the series, and that we are going to see that. But I have a mind, we have already seen, and they've said this a couple of times with different character, so like where they'll think one way because of their allegiance or where they side, but then they're like, you know, where they're housed, where they're employed, things of that nature. And but then they're like, as an Amalian, is that how they say it? A citizen of Emily, they're very much like, this is what I believe. So we're seeing, I think they showed the case that at least twice in this series, or at least in this episode, the difference, right, on how you can be complex in the way you're thinking, right, because with your personal beliefs, but then of course your job is different, right? And so I do think that that's going to come into play a little bit later, because they keep kind of bringing that up. The equality thing obviously is going to be brought up. The it looks like grandfather, it looks like the newer generation obviously doesn't really give a shit about like the shipping of these two, or like the partnership of this two, or them dating, but it looked like the older generation kind of was like, you know, given Abuelo were the king. So I'm curious to see if they're going to touch on that topic too. If his
whole stance against it might be just as a ruler but not as a grandfather, if it's going to be different, if as a grandfather he's like, I really don't give a shit, but as a ruler of a kingdom, and you a potential king of the land, like you have to think logistically on like what everybody is gonna think, you know what I mean? Which I mean, to my personal opinion, I'm like, who gives a fuck? You know what I mean? Like, it's not anybody's business who you're with, but that's just me. Anyways, so I think that's gonna come back. And I like, obviously they keep bringing up Princess Ava being in it and the equality and all that, and the difference between men and women. I got really hot during that part, but I do think that the father of, I always forget the kingdom, but you guys let me know who's quote unquote painted as the villain of the show, or their family is essentially like the villains, right? Or just like the ones we have to be the most wary about. I think he is killing it because you get so angry with what he's saying. And also with Ramo, like he says bratty things and such rude things, and the way he talks, his nature, right? It's very snipey and very ignorant and very very condescending. They're doing great in those roles doing that, you know what I mean? Like obviously these actors are not these characters, but they do it so well that you're just like, ooh, like you be just getting hot. So there's that. I'm very much enjoying that. I'm very, very, very happy with the amount of Calvin and Jay we got in this episode, because honestly I thought we were gonna get like the one scene of him meeting him through Sharang, and then like showcasing Morpheus. So I really thought we were gonna get like minuscule breadcrumbs with one scene for him this episode. So I was very pleasantly surprised with 3 rather than 1. Even the added scene of him just walking in on the conversation and then being like, ooh, okay, bye. That wasn't a scene that was necessary, but it was definitely fan favor to be like, oh, let's showcase in this scene, let's the interruption, and rather it being then a another person or a random student or a random employee of the school letting him know that class is about to start, let it be Jay and Calvin, you know what I mean? That way everybody can see Net and JJ a little bit more. So I appreciate that very much so, because avid fangirl for those two. I just enjoyed it very much. I'm trying to like think of what I was saying without messing up and just forgetting. So I'm very excited to see like what the talents might be in regards to the rest of them. And I'm also wondering, I'm gonna jump back to what I was saying just really quickly, how he was the Masaru, I think is the I think it was the Southern Kingdom, I think that's what he said. I cannot remember. Anyways, how he came up with the topic of showcasing more of each heir's talent or just like well-roundedness. I'm very curious to see what they're gonna have Jimmy do and what Ava's gonna do. Like I assume Nunu's character Nin is gonna do like music, because we can do that. Multilingual, we can do that. Now I wonder if the father of Ramo, because I already forgot his name. I wonder if maybe the reason he was opposed to it, not necessarily because it's a bad idea, but more so that he has trained his son only in one thing and one thing only, because that's all he proceeded it to be at the time of this competition, right? He also, I feel like, because he didn't think that Ava was going to be given a chance, and he didn't see that Nin was going to be back, that he was still alive. Obviously he didn't foreshadow that, so he was just like, I don't have, like, it's a given, right, that my family's going to be the next heirs. And so I wonder if like that's another reason. Like he obviously doesn't have much what is it, not support, he doesn't have much belief in his own child, right? And he rules his child with like a very hard like fist, and you can see that, like the grip on him that he has, given that he told his son, like, if you don't win or if you don't
buckle up and train hard, I will get rid of your companion, meaning Patai. So he is very much aware of the relationship between those two. That I think that's gonna be it for this episode. I very much enjoyed it. I thought it was cheeky. It's been funny. It's been great. It's showcased everyone's just like everyone's talent in it. Even the little added lines of Ava, we didn't get much of her, but I hope we get to see her dynamic soon, which I do think we will. In future episodes, I love Z's like sternness and just like brooding face, and then like completely simp wimp when he's alone. I love it. I live it. I love their going his little cheek like smirk when he only raises like one. I know you guys notice that, or the little tilt of his tilt up of his eyebrow when he when Nin does something, when the prince does something that's like very much like he's just like enjoys it, right? He enjoys the poutiness, but he obviously can't showcase that he enjoys it given his status and how it's deemed inappropriate. So he's just like but you can see when he enjoys he loves it. An example of that is when he's going down the staircase and he calls him and he was just like, oh, I was just looking for a toilet, or I was just walking around, and he just was like the smirk, like he knew. Okay, so from that point, also Jimmy Ohm, no one is prepared. That's all I'm gonna say, because I wasn't prepared. I don't think anybody else prepared. I think even novel readers weren't prepared. The car scene alone, the motherfucking tension is so strong. Like, I'm gonna go run back and watch it after I'm finished with this recording and while it's uploading, because I'm just immediately gonna upload this. The vibration in Jimmy's, like the eagerness in both of them, is insane. Obviously it's a little bit toxic, the relationship, because of how aggressive and how dominant Ram, I'm gonna call him Ram and then I'm gonna call him Tai, right? How Ram is with Tai. You know, obviously he is insecure. He's very insecure in his place. That also comes from the insecurities he gets from his dad, because his dad's like, you have to be this certain way and you have to do this, and then he rules him with the finger thumb, but he gives him no, like, it doesn't seem like he gives him any rewards. I'm trying affirmations of love is what I'm getting at. Like, he doesn't tell him like, oh, you've done great, or like, or you've done your best you can. It doesn't really show love. It doesn't, I mean, I'm sure his dad does love him in his own way, but he doesn't know how to showcase that in such a kind and positive way and in a light. So the way he showcases it to Ram is to kind of be like, you're mine, you know what I mean? Even though it's like, whoa, chill the fuck out. Like, it can be that way. It's okay to be that way in certain aspects of your relationship, because clearly Ram Tai doesn't have a problem with it. But in other ones, like, you can be soft, you can be gentle, you can be kind, but he doesn't. I feel like he is his character. We're going to see more into that, and we're going to see more into Tai and how he is a very complex character, because he obviously feels certain ways about the way things are ruled and how we are about how we go about things. It seems like he is part of this family or this kingdom, and he definitely does his duties. He knows what his duties are. That's a part of him. Then there's the part of where, as a citizen, he's like, I don't agree with the way you guys are talking about this. I don't agree with it as this as this portion of my life. Like, I think this way, right? But he can't obviously talk about it as much, right? And so there's that. And then obviously the complexity of him being in love with Rem. Like, it's a lot. This character is very complex, and I just cannot wait to see like do it. I know he's gonna fucking kill it. I just know it. We can already see it in just 5 episodes. The little peaks, just the looks, the smirks and stuff he does, or the scowling, or the tension, or the
the scared eye. It's his eyes emote so much emotion. It's insane. You guys, he's gonna kill it. And I feel Jamie's always been that way. And so like the level for these two is so high. It's gonna kill us all. But that being said, this is the time that I'm gonna drop a little book spoiler, just one or two. I'm gonna try not to ramble so much because this reaction is getting pretty long. So if you guys don't want any book spoilers, please log off. Again, a book spoiler, book spoiler, book spoiler, book spoiler. All right, I'll wait for 2 seconds. I'll get my drink. Had to clear my throat because I'm talking. All right, for a book spoiler, already the difference already in the book is in the book there is no extra competition. The competitions are immense. Always stick to the fencing part. So when they had the conversation of showcasing, I was like, ooh, I was excited. The whole complication of the equality for the females, that is a topic I think they're bringing in just because it is still something very active in our world. I mean, you can see that here in America, like you can see it here all around the world, to be honest. And so like that's still an issue. That's ridiculous why we're still talking about it, but that's why I think they're bringing that in. So I kind of understand they're making it a little bit more complex rather than just very straightforward how it is in the novel. So I do enjoy that. The king, if I remember correctly, at least in book 1, didn't really have an issue with them spending time together, and I'm talking about the prince and Charang. If I remember correctly, he kind of uses it as an advantage so that people don't exactly know what their strategy might be. That might change. Who knows? In the novel, or in the series, we'll see how that goes. If that's going to be really an issue, or like I said previously in my reaction, that maybe he's just thinking that way as a king, but as a personal, his own personal thoughts without, as a grandfather, not as a ruler, he might be like, I don't really give a fuck, So we'll see that. Prince, Calvin, and Jay. This is not how they first interact with each other. I believe their first kind of interaction is the POV is more on Calvin, and I think he is the one to recognize him first. We shall see if we get that later, because we might get that later, given the way he looked at Jay. Kind of just like softly looked at him. And I'll die if it does. But it looks like we're definitely getting a little bit more of them than we did in the novel. And I'm hoping that there is, and Thai fans, let me know if you guys are still here. If there's a novel for Prince Calvin and Jay, because I would love to read that. Now, as far as I know, there isn't. The dynamic between Ram and Thai is a little bit different in this novel compared to the series. So in the series, or in the novel, Ram is still very much a little aggressive, but I wouldn't say he's as aggressive, but he definitely has his jealousy. He definitely has his like, oh hell no, like you're mine kind of thing, right? The difference is he is very aware of not everyone might not agree with it compared like his father, but he's very, very much, he's aggressive. He does, the form of punishment or whatever, their BDSM kind of stance on it. And I would say it was lightly BDSM for me, but they don't go into much detail in the novel with that stuff, but Ram, and I'm hoping we get to see this later, he very much is like, he doesn't let his dad mess with Thai, if that makes sense. Like, he is very assertive with his father about certain things. He's like, you can talk to me any way you want. You can tell me what to do. You can do this. You can appoint these people for me. You can do this. You can train me. But the minute you touch him, it's done. It's an end game. He's like, I'm not afraid of you. And that when it comes to him, you know what I mean? He's like, I will
defend him. And I'm hoping maybe he will reach that point. We shall see. And I'm hoping that. For answers to people, I did see, if you guys are still here and watching, I appreciate it. For answers in the last episode where Tai got punished for Ram. So in the novel, and I think I stated this in episode 4 reaction, in the novel, he comes with a title, and it's an old he's his companion, but in the old way of ruling, that's what they did. So the companion, and it didn't necessarily mean romantic. It could be like literally like a whipping boy, essentially. He would take the punishment for the prince. In the book, it's not something that is actively done anymore in their kingdom. Like, they abolished that. Now there is an instant where the king doesn't give a shit, and he does actively act upon that rule, and that's where you first see Ram kind of lose it, and he's like, we got rid of that shit a long time ago, but the minute you touch him, it's done game. I don't give a shit if you want me to compete for you. Like, I don't care. Like, he's my person, you know what I mean? So it's very much, I'm praying to see that, and that's another reason why I really enjoy his character. He's complex, and sure, he says shit that you're like, bruh, come on, but he genuinely loves Tai, and so you're soft for him in that sense. Anyways, I'm gonna stop rambling, because like, we're gonna be here forever, and I can keep talking about this show and the book forever. Ultimately, this series is just done so well. I like give so many props to DMD. I think it's just such a hit, and coming off of a hit from Your Sky to this is just chef's kiss. And then the acting, again, the styling pieces, the paintings, the locations, like everything about this is just so done well. Like, I really wish the show wasn't 1 episode a week, but I also don't want it to be 2 episodes a week, because I don't want it to end. I don't want it to be you know what I mean? I'm praying Dumandi does a DVD box set, which you better. We also need one for Your Sky. When's that coming? Like, I've been waiting. Because I will obviously buy this. But other than that, you guys let me know what you think. Let me know if you guys have read the novel. If you haven't read the novel, let me know if you're okay with me giving you guys spoilers at the end. If not, I can stop doing that. Like, I don't want to like ruin the fun for anybody. You know what I mean? I try to give you guys a warning in advance that there will be book spoilers at the end of the at the end of my reaction, but some people don't want to know that, and so that's why I kind of give you guys like a warning before I say it. But I can also stop if you guys don't want me to do that. But yeah, let me know how you felt about just like the interactions between the prince and Tarang this episode, or Calvin and Jay. Did you enjoy seeing them? What did you think of Ram and Tai's portrayal? What do you think of our other princes, the older generation, right? What do you think? Should we be wary? Do you guys have theories of what's going to happen in the next previous episodes? What do you think the king feels about like, do you think there is a difference? Do you think he actually just doesn't agree with it at all around, or do you think he's just doing it as a king and not as a grandfather? Let me know that. Also, let me know what you guys think about his father, and I don't mean his biological father. I mean his father being alive, and we saw that he was in Heathrow Airport. What do you guys think that means? Do you guys have theories? Why hasn't he shown up at the kingdom? Is he being kept away? Because at this point, Nim is supposed to think that he is dead. So let me know what your thoughts and theories are. I love talking to people about this. If you're an avid BL watcher and you guys like to talk and just simp over shows, I do have a BL server that is on my channel.
If you go to my channel info, it is on there. You guys can click it and join. If you do join, please make sure to go to where the rules and the welcome are. Read the rules, hit the heart emoji, and then you'll be able to see the threads. I am an admin there, so you guys can always just message me. Sometimes it's very hard to navigate. Sometimes I'm not able to answer either, but you guys can always go into general and post your questions there, and if someone is open and active, you guys will talk. We do have a lot of threads, and specifically one for this where we do talk about our theories and just like what we're enjoying about the series, or sometimes we just want to vent while we're watching an episode. So there is that. And then we do have ship channels, so that's if you guys want to join there. We're the BL Simp Watchers. But anyways, that's going to be it for this series episode, or the Next Prince episode 5 series reaction. Whew, I talked a lot, I simped a lot, and I do again apologize for the pausing. I try not to pause, but sometimes I need a moment. Y'all know it'll probably happen some more throughout the series, specifically when all the pairings are together. Will we get Princess Ava and her? Will we get a ship? Or is it going to be like a little tease? I don't know, but I remember in the trailer they gave us a little something something. So let's see if that's going to also be dropped in this series as well. But anyways, that's going to be it. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching, and I will see you next week for episode 6. Bye!